SMM xaphooma soorrora. Ani wossanantino bixxille aana callaati kayisa hasi'reemmo. Hakkuno aslenke huneeti aana kaimu menneshu manchi beettihu alaamu tenne baatto aana afammoommo guddaye hee'nayi hee'noommo alaami hiittooti, manchi beetti mayira afami, hiittooti yaannohu aana wossanaminore calla yaate hasi'reemmo yaate. Allah subhanahu wa ta'ala tenne kalqe alame tenne la'neemmota tenne yuniversite Ee, iimano uullano, arrishshono aganano, manchu beettooti yinayire, saadatenna murote yinayire konne kalaqinohu jawa laamiraati. Konne kalaqe iimanna uulla kalaqe diriirse manchi beetto kalaqate manchi beetto kalaqate alaami aanaati konne balaxe mininohu. Iimanna uulla mininohu Iiminna uulla mereero hee'raahu mittu jawu kalaqami noo daafiraati. Hakku jawu kalaqamino manchi beettooti. Jawu kalaqami tenne baatto aana hee'raahu balaxe iimanna uulla mine konne kalaqamawo kalaqamira woy ilamawo qaaqqira woynim tenne baatto aana afamaorichira hasiisaori maati? Ayyirete tsawaye dammo hasiissaositi hiittoote yaannoha balaxe ammachaacha'e gude agurino. Ammachaacha'e gudi gedensaanni manchi beettooti yinanniha tenne baatto aana afisiisate muri gedensaanni isi taazaazhe ikkite keeshshitinori malaayikka no. Malaayikka uminsa fillaagote dafidhinoreeti, Allaha fillaagootenna tizaazza calla fatsantaareeti yaate. Allah subhaanahu wa ta'aala kalaqama sasu garii kalaqino. Umisi fillaagote afi'rinokkiha Allaha fillaagotenna tizaaze calla fatsamaaha mite. Layinkimeeshsho Allaha tizaazeno afinokkiha umisi tizaaze calla fatsamaare. Sayikkimeeshsho Allaha tizaazeno fatsamaaha umisi fillaagoterano wossanamino garinni fillaagotesi wonsha kalaqama kalaqino. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Umisi fillaagote afi'rinokkihu Allaha tizaaze calla fatsamay fatsantawo kalaqama malaayikate. Malaayikate cootuno dinonsa, koo-tee dafidhino, meyatanna labbaaha dafidhino. Malaayika Allaha tizaaze assitaare callaati, uminsa tizaaze dafidhinoreeti. Layinkimeeshsho saada fillaagootensa calla wonshate aana heedhaareeti. Allaha tizaaze dafidhino, kuni konne ikkita astesaasebe dinonsa, laloho mannu horora kalaqantinoreeti. Sayikki deerrinni kalaqaminohu manchi beettooti. Allaha tizaazeno tegibaaraawe assate wossanaminohunni Allaha yiinosi garinnino umisi tizaaze umisi fillaagoote wo'mara kalaqamino yaate. Konni sasunku gariiti Allah subhaanahu wa ta'aala kalaqino bixxillenke widira. Konne manchi beettooti yine Allah subhaanahu wa ta'aala baattote aana kalaqa hasi'riti malaayika gamba asse kaeentinni ikkitino mikire hassaawete yinannirichi gedeere shiqishino yaate. Tenne mikire hassaawe Allah subhaanahu wa ta'aala malaayikate shiqishinohu woy diinsawiichinni hedo adhe kaeentinni loosisi aana ammoalate woy inde gibaatete gede xaqqa'mate di''ikkino. Wonim isira kula hoogiha ikkikkiro kayinni, woy insa qirriteenna isitinni silxaanesi aana ammaxxeenna gashshootu gulante aana chiggire daggaha ikkeenna dikkino. Umisi ikkitino hikmara manchi beettooti yinanniha baattote aana kalaqate albaanni malaaikkate mikiri assaawe massino. Hakkira hinge dangeemmona mayino? Wa iz qaala rabbuka wa iz qaala rabbuka lil malaaikati inni jaa'ilun fil ardi khaliifa. Ani tenne baatto aana ane riqiwaancho ikkinoha manchi beettooti yinanniha kalaqa hasi'roommo, afisiisa hasi'roommo yii. Maleekkano mayitu? Ataj'alu ataj'alu fiiha man yufsidu fiiha wa yufsiku dimaa wa nahnu nusabbihu lak wa nuqaddisuk yitu. Intee ninke uminke fillaagooti afi'noommokkiri Uminkera hajammeemmokkiri, mi'nineemmokkiri, adhineemmokkiri, illeemmokkiri, oosichonke yineemmokkiri, ate tizaaze calla fatsammeemmori hee'neenna baattote aana baatto arde tenne kalaqoottota fasaadisiisaa, mimmito mundee dunaa kalaqattoni mayiraati yite malayika taqaawumo shiqishshu yaate. Allah subhaanahu wa ta'ala haranchunni dawarayensa mayyiinsayya malaikate inni a'lamu ma la ta'lamuun ani kayinni ki'ne affinoyikkire afoommo afoommo daafiraati kalaqayi noommohu konni manchi beetto yii. Hakkuyi gedensaanni Allah subhaanahu wa ta'ala annanke Aadami kalaqi. Wonanni loosi balaxo piropoozaale balaxe qixxeesse noontenni gede kalaqi gedensaanni massiyya annanke Aadami Allah subhaanahu wa ta'ala konne kalaqama ragiraraati kalaqinohu ማለት konne kalqe yaate iimanna konne uullate aana noore getsa midirete keste midirete yinayiricho ragirawo gede asse injeesse kalaqino daafira baado kalaqe mancho yinayiha kalaqe diagurino. Massiyoyya wa allama al-aadama asmaa'a kullaha Aadamira kayinni Allah subhaanahu wa ta'ala su'mubbate yinayiricho baala su'mubbate yineemmo woyte su'mubba callate. Techo sayinsete qaalinni SI unit yinayirichooti no mittunkurichira ikkeworicho macarrashu koyi miligiraamete mililitirete minaamine yinayirichi no. Hakkuyinni lakka'nayi yinayirichi no. Hakkuriuu su'manna baarensa xanna'nayirichooti. Hakkuriuu baala su'mubba baala baattote giddo noore baattote aana noore baalankare anninke Aadamira rosiisewo yaate Allah subhanahu wa ta'ala. Hakkuyi gedensaannina hakkuyi gedensaannina maleeka gamba asse kaeentinni xa'mo xa'miyo. Maleeka gamba asse kaeentinni xa'mo xa'miyo. Kuriuu daafira hanni hasaabbe anera. Hanni konni kalaqamu daafira anera hasaabbe. Kalaqamu daafira mageeshshaati affinohu ki'ne anera hasaabbe yii Allah subhaanahu wa ta'ala. Maleeka kula didandiitino. Hasaawa didandiitino. Mikiniyaatu maleekka diaffino. Tizaaze calla fatsantaareeti. Baatto tini mayinni loosantinoro, su'mubba baattoyeta, su'mu, baattote aana noori su'mubba babbaxxinore diaffino. Kayinni anninke Aadami gudise afino yaate Allah rosiiseennasi. Hakkuyi gedensaanni anninke Aadami mayyeeti dawadhinohu yaate. Aadami ya umuso isonootooti egensiisinohu anninke Aadami. Isonooto balaxe egensiisino. Ana Adamun Ana Adam yaa Ibraayisxete qaalinni bushshaho yaate, turaab yaate. Aadami bushshaho yaate. Ana Adamun wa Hawa Ani bushshahonna fooleho yee umosi egensiise kaino yaate anninke Aadami. Maleeka kayinni hattee xa'mo xa'miniha ikkiro insa malaa'ikkate yinayirichi mayinni loosantinoreetinna su'minsa turgumino marichootiro diaffino. Hakkuyi gedensaanni Allah subhaanahu wa ta'aala egensiisinosi garinni ani bushshahonna fooleho. Allah bushshuni loowe''e kaeentinni foolesi ufuufinoeho yee kaeentinni isonooto egensiisino yaate anninke Aadami. Hakkuyi gedensaanni malaikate coyi eae dayinsa. Hada ninke roortino kalaqamaati Allah subhaanahu wa ta'aala tenne baatto aana kalaqa hasi'rinohu. Ninke so'nummoni? Garaho yitaata egemmitayi daggu yaate malaikka. Hakkuyi gedensaanni Allah subhaanahu wa ta'aala kuni manchi kalaqaminohu tenne baatto aana kalaqaminohu tenne baatto aana afaminohu ki'nera mooticha'neeti, ki'ne rooreho, ki'ne kayinni isi agelgayootaati yitawo gedee milikiteeti astalaallafiyonsaho yaate. Allahu akbar. Manchi beetto Allah subhaanahu wa ta'aala malaiketennino roorse Marichinnino roorse kalaqino yaate? Ayenninnino mayinnino roorseeti kalaqinohu? Malaikatennino roorino. Malaikanna mancho la'nummoha ikkiha ikkiro, manchi beetti nugusaho malaika inda zawanyu gede barre agartaareeti yaate. Atinna ani gonxe hee'nummoro atenna ane guranna qiniiteenni agarte galtaari malaikate. Ati nugusichaho yaate. Allahu Akbar! Allah mayyaanno Quraanesi giddo? Wolaqad karramnaa banii aadama wohamalnaahum fil barri wal bahr worazaqnaahum mina xayyibaati wofaddalnaahum alaa kathiirin mimman khalaqnaa tafdiilaa. Allah subhaanahu wa ta'aala Aadami sircho halaalintanni roorsoommo, ayirrisoommo, akabbaroommo yii. Wohamalnaahum fil barri wal bahr bubbete aanano baattote aanano duhoommosi, hasi'ri gedee hodhishshinni buuwaa gede assoommo. Worazaqnaahu mina xayyibaati dancha danchareno saga'lawo gede saga'laare injeessoommo. Wofaddalnaa alaa kathiiri mimman khalaqnaa tafdiilaa Kalaqoommo kalaqami giddono addinta lowo geeshsha asse iso rooreyo deerrinni kalaqoommosi yaanno Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar. Allahu akbar. Manchi beetti konneeti. Manchi beetti konneeti. Manchi beettooti yaa Allah subhanahu wa ta'ala arrishshono roorse baatto tenneeti yinayitano roorse malaikano roorse iimano uullano roorse kalaqinoheho yaate ati. Manchi beetti lowo alaamira kalaqaminoho yaate. Manchi beetti deerrisi ayinnino ammazaazannayihanna taashshinayiha ayi ledo astakaakkallayiha dikkinoho yaate manchi beetti deerri. Ikkina hakkuyi deerri aana hee'noommooti haranchuyi. Hakkuyi deerrinke aana hee'noommo. Manchi beetti hakkuyi deerrisi aana no. Manchi beetti hakkuyi deerrisi aana noonso indoo taqaaraanetenni gurcho ikkino garinni iso agalaggara iso agalaggalara woyinim isira horo aara kalaqaminorichira xigganya ikke leellawo manchi beetti. Lawishshaho mitu mitirichi kuni la'neemmo kalaqami wona nummontenni gede manchi beettiraati kalaqaminohu. Gin kayinni manchi beetti konne kalaqama baala kontiroole asse amade kae umisi horo horaameessa ikke daggawo ilamarano wore Maganuyiwano galatame Maganu yiino gedee heeshsho hee're reyaanno gedeeti. Allah subhanahu wa ta'ala manchi beetto tenne baatto aana kalaqinohu khaliifa asseeti. Khaliifatul ard tenne baatto riqiwaahu riqiwaanchoho manchi beetti tenne baatto riqiwaaho yaate. Maaho mayinni riqiwaaho mayyaate riqiwate yaa ambaasaadderichaho manchi beetti. Allaha tizaazaate tenne baatto aana asfatsamaho manchi beetti. Allaha agurranna wole magansi'raakkiho manchi beetti. Manchi beetti hattono qole kaeentinni tenne baatto latisaaho. Sufantawo gede kalqenna kalaqamu sufamawo gede isi calla horonsi're gataaha ikkikkinni isiwiichinni sufamawo gede assaaho manchi beetti. Kayinnilla manchi beetti konni deerri aana nooti dino. Maatiyya konni deerrinni dirrineemmo gede assitunke guddaye jawa. Konne deerra konni deerrira ayirrado konni deerrira malaikate nafu roorroommo deerrinni dirrine. Allah subhanahu wa ta'ala ninkera yee kageeshshi alame kalaqino manchi hakkiichi sae kaeentinnino billiitenke togo asse kaeentinni meggexaaxemiya wore cu'mineemmore asse baalunkuri mitte asteete laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim Allah subhanahu wa ta'ala halaalintayi manchi beetto tikikkilanya ikkeo uurrinshinni woynim diizaynenni kalaqoomo yaanno. Allah kalaqeora manchi beetti kalqira astayte dandaanno woynim anga hakkiicho heera hasiissanka lekka hakko heera hasiissa afuu hakko ille macca hakko minamni heera hasiissanka ye astayte ate gammataahuno dino. ምክንያቱም heera hasiissaasi basira woreyo baalankaricho konne woreyo Allah subhanahu wa ta'ala manchi beetti umisirano horonsire kalaqaanchisi ledono heerawo gede injeesseeti dizayines looseho yaate. Tenne diizayine togoo qirtsenni tenne astasasebenni tenne ayyerete tsabayera inteemmo gede asse intoommoha tasadaada'neemmo gede asse sammonke wore bushana danchanfeemmo gede asse woreyo manchi hawurira diilallo gede ikkineemmohu maati korkaatu haranchu cufate albaanni konni korkaati afa hoogate deerranke afa hoogate. Manchi beetti deerrasi afa hoogate manchi beetti mancho ikkeota afa hoogate manchi beetti ani kalaqamunni roore kalaqamaati yaannota gurcumme assa hoogate. Tenne buximara tenne hudera qole kaeentinni wona daggu diilallo babbaxxitino diilallo daggaatera galchimi widi bubbissao diilallo daggaatera awuroppuyi daggaatera haaro maxaafa fultaarira sayintistootu xiinxalline iillummo yite worteyo manhajera hirammeemmo gede assiteyonkeri ninkeneeto egenna hoogate ani aneneeto afa hoogate ani aneneeto buuxa hoogate ane deerra afa hoogate afoommo ikkoommeromma anfinfirichinni didogammayinkanni anfi xiinxalloy dihirammayinkanni amma'nono disoorrinayinkanni tikikkilanya amma'nono hanse marre iilline amaxxinayinkanni. Afa hoogate, egenna hoogate, deerranke afa hoogate, ani manchoholla fiizikaalella manchoho yino ikkinnina ma'nawiyyan tikikkiletenni giddonkenni ani manchoho yitaata afa hoogate mannimmanke ammana hoogate mannimmankera ewuqinna aa hoogate techo leelineemmo ziqxete giddo techo leelineemmo buximara techo leelineemmo gowwimmara techo leelineemmo huderanna olira babbaxxiyorira tuggionketi ninke ninke deerra afa hoogatena deerranke anfo yitaati mittenna jawa sokka'yaati yaate. Allahu Akbar. Allahu Akbar. SMM xaphooma soorrora.